By the way, materi latihan udah malu kan? Astaga. Gue lupa, Bang. Kan? Nah, kan? Ah, kan apa gue bilang kan? Kan udah gue ingetin jangan sampai ada yang ketinggalan. Masih ada aja yang ketinggalan. Apaan sekarang ketinggalan? Harddisk materinya. Harddisknya? Ya, laki lu bagaimana? Adalah utang, nggak boleh kabur. Tapi kan ini gagal demonya. Tadi nggak ada omongan gitu. Teman-teman! Yuyun. Yun. Oh, Abah teh di sini. Maaf Yun, tadi nggak lihat. Itu ada apa sih rame-rame di luar? Oh, itu Kang Karman sama Mpok Sari lagi demo, ngajakin anak-anak. Ah, dikit-dikit demo. Dikit-dikit demo. Demo kok dikit. Pasti itu soal pemotongan gajah ya. Gaji, Bah. Boleh, boleh. Bah, punten. Itu apa? Di kumis Abah ada ampas teh. Oh, Abah nggak ngerasa. Coba, mana? Punten ya, Bah. Maaf. Oh, iya. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 maaf, Bah. Uyun nggak sengaja. Sakit ya, Bah, ya? Iya, sakit. Maaf ya, Bah, ya. Aduh, Uyun nggak sengaja. Tapi bohong. Si Abah mah bercanda. Punten, Bah. Ya. Tolong, Bah. Masa ini, awas, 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 awas. Kalian ini bukannya kerja, malah berenang. Bah, kita bukannya berenang, kita tuh disemprot sama anak-anak. Ah, alasan kamu ini. Bah, tolongin kita dong, Bah. Kenapa? Hah? Tolongin bilangin sama Kang Sule, gaji kita jangan dipotong ya. Iya, Bah. Ah, itu lagi yang diomongin. Itu mulu. Banyak masalah hidup. Udah sono, mandi. Mandi sono. Iya, Bah. Jangan lupa pakai handuk. Handuk, Bah. Boleh, boleh. Habis. Beb, kita beneran pulang kampung ini. Ya ilah, pura-pura aja. Kita tuh cuma cari perhatian lebih doang. Gih, gimana sih? Nanti, ya kan? Nanti kita ditahan-tahan tuh. Jangan pulang, jangan pulang. Nah, setelah kita ditahan, kita kasih syarat. Hah? Kita kasih syaratnya supaya gaji kita nggak usah dipotong, begitu. Oh iya. Pinter juga bini gue emang. Iya. Masukin, Bang. Iya, ini gue rapiin. Loh, Kang Karman sama Mpok Sari mau kemana? Kok nyusun baju segala? Mau pulang kampung ya? Iya, mau pulang kampung. Ya, biar tau rasa di sini. Kalau nggak ada kita ya, Bang ya, pasti repot. Ya, kalau pada pulang ntar Yun kerjanya sama siapa? Ya sendirilah. Ya udah, kalau ini udah jadi keputusannya Kang Karman sama Mpok Sari, semoga jadi keputusan yang terbaik. Aduh, udah deh Yun, nggak usah pakai drama. Nah, ya udah, Yun pamit dulu. Punten. Neng Beb, yakin deh rencana kita akan berhasil? Ya pasti berhasil, Bang. Abang inget nggak, si Yuyun aja pergi sebentar aja dicari ini gimana? Gimana kita yang udah lama bertahun-tahun, pasti dicariin. Udah jangan banyak nanya, mau masukin semuanya, buruan. Ih, ilah. Nih, sarungnya nih. Tuh, cepet. Buruan, buruan. Ah, lama banget. Iya, ini lagi dong, bagus strategi bentar. Aduh. Aduh. Gimana sih? Ya, kamu. Yuk. Ini bibir gua. Ya maaf, Bang, namanya juga berat nggak lihat. Nggak ada akhlaknya ini orang. Ki, Ntar begitu kita sampai, lu langsung ke lokasi aja biar lu tahu gambaran venue, sekalian lu bisa latihan. By the way, materi latihan udah malu kan? Astaga. Gue lupa, Bang. Kan? Nah, kan? Ah, kan apa gue bilang kan? Kan udah gue ingetin jangan sampai ada yang ketinggalan. Masih ada aja yang ketinggalan. Apaan sekarang ketinggalan? Harddisk materinya. Harddisknya? Ya, laki lu bagaimana? Kita kan udah mau nyampe bandara. Masa kudu muter balik lagi? Yang ada ketinggalan pesawat kita. Nyuruh orang rumah juga nggak mungkin keburu. Ah, elah lu Kiki. Aduh. Kalau nyuruh Sela gimana? Ah, iya bener lu. Suruh Sela aja nyusul ke Medan. Kelar perkara. Nah, itu benar tuh. Ya. Laki, ketaker otak lu. Lu mah akal-akalan bengkel, akal-akalan lu doang. Bilang aja biar Sela nyusul, nemenin lu roadshow. Mesra-mesraan lu. Sekarang gua tanya, kalau harddisknya kagak ada ya gua nggak bakal latihan nanti. Iya, gua paham. Buku Playboy edisi 1 sampai 12 udah gua baca semua. Ya ampun, Gigi. Wah, dikit lagi tuh ya. Terus apa? Ya. Di kanan. Kang, kamu ikutin. Ya. Kang, Ya, Aye sama Sari mau pamit pulang kampung. Pulang kampung. Iya. Kenapa? Ada hajatan? Enggak, Kang. Terus apa? Panen ya sawah di kampung? Bukan, Kang. Kita mau pulang kampung untuk selamanya, Kang. Selamanya? Iya. Nggak balik lagi ke sini dong? Iya, Kang. Ya udah. Hati-hati di jalan. Salam buat keluarga di sana semua ya. Tapi Kang, kasihan atuh Kang. Iya, kasihan ya. Udah, ntar gua balik lagi. Anjan, Bisari pamit pulang ya. Iya, Bi. Anjan nggak nahan Bibi. Tanggung Bi, ini bentar lagi. Jeng. Gua pamit, Jeng ya. Ya, teman, sok we, sampai jumpa lagi ya. Kita pergi dulu ya. Kang, kita pergi beneran ya. Tunggu, tunggu, tunggu. Aku tungguin dong, kamu kok sendiri ah. Game. Kita pamit ya, Kang. Kang beneran pergi nih, Kang ya. Anjan. Jeng, Anjan. Mau kemana? Mau kemana? Kamu itu ngapain? Sini dong. Oh iya. Game. Lagi. Pergi beneran nih. Yun. Pamit ya nih. Kita pamit ya. Yun pamit. Kang. Jeng. Ntar juga balik lagi. Yun, Iya, Kang. jangan lupa siapin bekal buat mereka. Ah, tadi udah Yun siapin kopi, teh sama gulanya. Nah, tadi makanan juga udah ada Yun siapin, Kang. Oh, udah semua. Iya. Ya udah. Ding, Beb. Nggak ada yang nahan kita apa ini? Makanya kita jalannya pelan-pelan aja gitu, Bang. Mana tahu dipanggil lagi. Oh iya, bener juga ya. Tapi kok nggak ada yang nahan kita ya, Bang? Iya, pada cuek-cuek aja, Neng. Gimana dong? Gimana ya, Bang? Apa kita balik lagi aja kali ya, Bang? Kali aja dipanggil atau ditahan gitu. Yaudah yuk. Oh, yuk. Kita balik lagi. Iya, iya. Bang, kagak ada orangnya, Bang. Iya, sepi. Pada jahat bener. Nggak ada yang mau nahan kita apa? Terus kemana ya, Bang? Tahu, Neng juga bingung. Apa kita pelan-pelan aja kali ya, Bang, jalannya? Mana tahu di depan dipanggil lagi. Iya, coba yuk. Pergi nih, Jahat. pergi nih. Assalamualaikum. Nggak ada juga. Pijitnya yang enak apa? Udah tau lagi sakit begini kakinya. Elah, nggak ada rasa banget sih. Ah. Harangan sih lu pakai sosokan jalan bukan naik angkot. Lah kalau kita naik angkot terus ada yang nyusul bagaimana? Masih aja ngarepin ada yang nyusul. Udah gak usah diharapin. Mendingan nih sekarang kita pulang kampung aja. Kita ngegarap sawah di sono. Tauan jelas. Apa? Garap sawah? Iya.